Atraves di aña, mi ta kere tin hende tin e pensamentu ku Kòrsou su partisipashon na Miss Universo kisas no tin masha balor. Kisas nan ta pensa ku Kòrsou ta un di e 92 otro damanan bunita riba e esenario. Mi ta kere ku Corilla Stars Production a demostrá ku nos tin un otro pensamentu. E aña aki nos tabata tin un promoshon un tiki diferente. Nos tabata tin invitadonan spesial internashonal ku a bini na nos na nos isla. Manera Miss Universo 2013 Maria Gabriela Isler. E bishita aki a hasi asina impakto ku Kòrsou a broma riba pantayanan internashonal 2 dia. Durante anochi preliminar, pero tambe anochi final. Kòrda ku ta miónes di hende ta sigui e sertamen internashonal aki. Nos ta hopi orguyoso. E aña aki nos tin un slogan: "Beyesa, muchu mas ku loke bista por alkansá." Bon nochi, públiko presente. Mi nòmber ta Shadid Adriana. Mi tin 19 aña di edat i mi ta studiando Algemeen Verzorging. Bon nochi, tur hende presente. Mi nòmber ta Dion Bernabela i mi tin 20 aña di edat. Aktualmente mi ta studiando pa Human Resource Management na Universidat di Kòrsou. Bon nochi, tur hende presente. Mi nòmber ta Farah Flores i mi tin 20 aña di edat. Pa mi ta un plaser di ta presente awe nochi. Mi nòmber ta Shariane Gisbert i mi tin 19 aña di edat. Mi ta un hóben dama di 25 aña di edat. Mi ta hiba e nòmber Neida Juliana Letgo. Mi ta nase i biba na Kòrsou. Bon nochi, públiko presente. Mi ta sumamente kontentu di por ta aki den boso presensia. Mi nòmber ta Kanisha Sluis. Mi tin 18 aña di edat i mi ta bishitá Kolegio Alejandro Paula. Ami, Celeste Teunissen, ku 20 aña di edat, ke representá kada un di boso yu di Kòrsou. Yu di Kòrsou nan fuerte, balente i ku ta lucha pa bai dilanti. Passing by. You'll be coming home with me tonight.